Lettre infernale, publiée dans la revue Noire numéro 8, en avril mai 1993, Sonny Laboutancy. Monsieur Rimbaud, je vous le dis droit dans l'âme, ce monde est mort, y compris la France. Je vous le redis tout droit dans la culotte, ce monde doit finir bientôt de mourir. Et vous n'irez plus ni en Abyssinie ni en Asie commercer d'absinthe, d'idées hautes comme des herbes, de belles humeurs, d'enthousiasme pané, de panicules d'armes, scuds artisanaux et mesquins, ambiance frêle. Plus jamais. Non, monsieur Arthur, vous n'irez plus vendre la queue du paon et la queue du patron, ni au bleuissant désert de Nubie, ni aux confins ardents des chutes du Niamangaram. Les bêtes à la panure d'eau, de vent et d'argent ne vous regarderont plus du fond de la cervelle. C'est fini, monsieur Arthur. À moins d'un écoulement d'artères, vous ne sauterez plus tous les buissons de la connaissance intimement liée au profit. Monsieur Arthur, je vous le dis d'Afrique, entre béret vert français et azimut italien nègre, vous ne vendrez plus 100 000 grincements de dents, 100 000 courtes pailles tirées au destin d'un Verlaine, à l'arme rouge maintenant comprise. Maintenant que le bleu est porté couleur de l'humanité, vous n'irez plus vous balader à Charleville, ni à Charleroi, ni à Charles de Gaulle, autrement que coincé entre un Journiac hennissant et un Genet pété à quatre épingles d'angoisse blanche, dans une France lâchée en Cobo-Yonie centrale et où il fait froid aux yeux, au cerveau, à la bile, aux couilles, au dictionnaire. Vous-même, monsieur Arthur, académicien des vents d'Ouest, vous n'irez plus d'ailleurs que dans la tempête des bombes aspiratoires, et l'on vous sommera de passer l'aspirateur sur l'Académie des sciences morales. Monsieur Arthur, pitié pour cette France, qui n'a jamais eu plus grand que la raison et la culture. France jetée au vent qui ne germera pas avant le siècle dernier. Monsieur Arthur, il y en a bon français. De nègres dans vos semelles et du mazout cru, et des crus d'arc-en-ciel et des cuites léoniennes, et du gain chaotique et du sang arabe. Vous pouvez me croire à l'oreille d'un mot neuf, à fleur d'espérance loupée, à voix coriace aussi dure que le mont Cameroun, à espoir égal. Moi, Cham, héritier du napalm, commandeur gazé, triché corps et âme. Il n'y a plus de saison en enfer, plus de raison, plus de rien, que du gain gras, grassant, harassant, sans odeur. Plus de connaissances, plus d'angoisse en fleurs. On débarque tous les vents pour danser la danse du petit danseur blanc. Blanc de l'anus à l'âme. Et ça triche. Ça ment. Ça mentionne aux abords de l'esprit. Éminence grise, Emmanuel à gogo. Toute couille posée et bien gardée. La bourse bave. Elle bavera. 50 degrés sous zéro, c'est à cette température-là qu'on fait des poètes. Mais la France, monsieur Arthur, opte pour le feu. Feu de bois, que non. Feu de tibia en tchad coulé. Une saison à 5 avril et ça coule. Et ça coulera. Le feu tient lieu de raison. Et la faim et le débarquement des jambes. Maison Vianney d'ordures savantes. Mazenant, Bardet sa barde. Au fin fond des cavalcades. Je vous le dis d'Afrique, mère cocu. Nous n'étoufferons plus maintenant que le monde entier n'est plus entier. Avec une mère patrie malade de sang peste, le métier même de s'accroupir est bradé à mort contre les pierres lancées, contre du plomb. Tadjoura hennit comme un vieux cheval blanc, blancheur d'escrocs. Angoisse verte en pays tibia, corps vêtu de soie, âme nue qui a dénudé l'intelligence. Monsieur Arthur, je vous le jure, nous ne ferons plus que des voyages à blanc. La vie privée de Satan, Sonny Laboutancy, poème 14. Comment, France, tu n'as pas vu? Nous avons bien dansé dans la soupe des mitraillettes, dans la pitié rose des rafales, dans la conscience des canons. Nous avons cloué nos âmes dans la santé des grenades. Comment tu n'as pas vu? Nous avons dansé dans la sagesse des fouets sifflants, dans la paresse des plastiques, dans le sommeil des matricules.
et dans la politesse trouble des guillotines. Comment tu n'as pas vu ? Nous avons dansé en Allemagne. C'était pour que plus personne ne soit la mère de l'avenir. Ceux du Katanga, ceux des cataractes, ceux du Tchad et ceux des Bambara. S'ils ont donné leur tête à Hitler, c'était pour que plus personne ne soit la mère de l'histoire. Voici que je donne à brûler ma noire timidité de gaulliste à l'huile de palme. Je brandis ma sauvage fierté d'albinos culturel. Je donne au ciel mes nerfs de bombe à hydrogène pour jurer avec fracas qu'il n'y aura plus de sœur cadette de l'histoire. Je me lève dans toutes les consciences pour uriner l'espoir avec la simplicité du cosmocide. Qui ne me connaît pas ? On m'appelle Feu sur le casque colonial, premier producteur mondial d'espoir, premier consommateur mondial des dieux. Je me lève pour laver la face de Satan. Le temps file comme des chiffons de sang, mais j'ai confiance. Rien ne peut renverser le temps. Quand le monde sera fini, l'Afrique aura commencé. Vert au vinaigre, Sony la boutte ainsi. J'ai tout vu de la vie. J'ai goûté à tout. Plaisir comme misère, pour travailler mon dégoût. J'ai tout appris. Et j'ai tout oublié exprès, pour travailler mon dégoût. Maintenant, regardez-moi. Je prends mon cœur et j'embarque pour l'exil. Et je sèche votre vie comme nous séchons les cours de maths. Je déserte. J'abdique votre vieille histoire. J'abdique vos villes, villes. Je déserte vos querelles de race à race. Je déserte vos femmes à dégoût. Et je plonge à deux mains dans la sauce pimentée de l'amitié. Je marche sur la pointe des pieds pour ne pas réveiller les choses.